Шупашкарти искусствӑсен академийӗнчи юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Элкер урамӗнче вырнаҫнӑ пултарулӑх ҫуртӗнчи ӗҫ-хӗлпе тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паллашрӗ. Элкер урамӗнчи 10-мӗш А ҫурт 2000 яхӑн тӑваткал метр лаптӑк ҫинче вырнаҫнӑ. Хушма вӗрентӗве аталантарас тӗллевпе ӑна иккӗмӗш ӳнер шкулӗпе пӗрлештернӗ. Унччен вара кунта суд приставӗсен управленийӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшнӑ. Алексей Ладыков курни-илтнипе кӑмӑллӑ юлчӗ, ӗҫсене графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланине каларӗ. Ҫурта утӑ уйӑхӗ вӗҫленнӗ тӗле юсаса ҫитермелле. Унччен вара хӑш-пӗр ыйтӑва татса памалли ҫеҫ юлнӑ. Ҫитес уйӑхра, сӑмахран, шалти пӳлӗмсене тирпейлесе ҫитермелле, йӗри-таврана хӑтлӑх кӗртмелли ҫинчен те манмалла мар. Кун хыҫҫӑн вара шалти пӳлӗмсене илемлетмелле тата сӗтел-пукан вырнаҫтармалла. Ӳнер академийӗ тӗп хулашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл 1000 ачана йышӑнма пултарать. Малашлӑхра учрежденире ҫӗнӗ уйрӑмсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа ачасем роботсемпе паллашма, компьютер графикине алла илме, ҫавӑн пекех медиашкула ҫӳреме пултараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ӳнер академине юсама хула бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ, пӗр пайне музыка инструменчӗсем туянма янӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.